Muhammedin sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem emma ba'du. Dersa me behsa kafê yanî sebîkî bê xwe ye, bê kes e weya xwe de ew dibê ê min e, ew dibê ê min e di ortê de wekî ku îro ana mesela ew kene. Deneya testê dikin ana deneya ana îcabê viyana ke deneya testê dikin ka filan kes kurê wî ye ne kurê wî ye belî dibe. Belî dibe îca di vira nêka de ê berê hebûn ewan ê berê ewan jî bîlgiyê wan hebûn he helda xwendinê wan hebûn ewan jî dizanbûn ku sebî ji kê ye çawan e. Ava li milet li miletê dinihêrtin di hefsê heve bûne digo aviya kurê te ye zanbûn wîn mene. Yedêkî ma xesa Allahu bî tiştê Xwedî Teala xas kiriye wî qaifî bi wî mayî min îlmî zalîke ji zanîna ku ev ya lawê kê ye ya diya wî kî ye bavê wî kî ye neseba wî çi ye bûya wey Xwedî Teala wan dabû zanînê îca behsa wî wan bike. Mele. Şertul qafî li yu'mele bi qewlihî fîma zukîre ji bo ku emel bê kirinê bi gotina qafê di wî tiştê ku ana hate behskirinê. Şertê wî Muslimun adlun mucerrebun, Musliman be, adil be û denemelî be. Çawa denema wî? Bi en yu'rada aleyhî weledun fî niswetîn, di nava toplumekî jina de em sebîkî bînin, leyse fîhinne ummuhu, diya vî sebî di nava van pîreka de nîbe, em ê bêjin çika li van Binere li van pîreke û li vî sebî binere evî sebîyanê ke dirûvê kîja pîrekî lê dixe, ev sebî ji kîja pîrekî ye ama diya vana tê tune. Sime tekra fî niswetin uxere kedalîke dîsa eyn cemaetkî ji topluma pîreke û vî sebî em ê bînin, em ê bîn çika binere îja vana û vî sebî dûrma wan çawa ye. Bi wî awayî sime sinfun rabi'un fîhinne ummuhu Îca sinfkî çara em ê bînin ku di navbeyna vê sinfa de diya wî tê de ye û we yusîbû fîl kullî di teva de jî gera rast xeb yanî di teva Îsabet dike, na na îsabet dike yanî divê a di vir de diya wî tune, a di vir de tune, a di vir de tune, a di vir de heye. Ah. A di vir de di vir de heye, a paşî de heye. A diya wî tê de lê a diya nêka diya wî ye. A de diya wî. Di temama de jî îsabet dike belê. Wel asa îlhaqul ebî bil ummî, eynî zeman bi bavê jî tê denemekir. Ê tabî tabî eynî se. Yanî bavê cemaeta ewil de bira bav tê de nîbe, a di diya sebîye ye bav tune, a sîye ye sebîye ye bav tune, a çara bavê bînin bê ara aviya a sebîyê diya ye. Yanî esil yanî qaeftî di heqê dê de ye. Îja bav jî tê îlhaqkirin pê. Mela. Yanî bav ji pir tune ya dê anî ya bavê anî. Yanî mexsed bi dê jî be dê bi bavê jî be. Tamam belê tamam. Welasa îlhaqul ebî fîl ummî fî erdil weledî me'ehu bi bavê re fî rîcalî di zilama de ew cemaeta ewil bê bav a ya bê bav a sî a çara ya wê cemaetê bavî têrnekê û bi sebî têne wê cemaetê ew ê qav lê nere bêje av yanê ka a sebîyê vî merivî ye ewanê berê de sebîyê kesê nî. Belê belê. We minhum men iktefa bil erdî mareten yanî gotiye carkî tu wisa lê erz bikî ku derxe tamam. Yanî îcabê çar jara nake. We qalel îmamu, Îmam Heremeyna gotiye el ibretu bi xelebeti zannî, îbret bi xelebeta zannê ye. We qed tehsulu xelebeta zannê hasil dibe bidûnî selasî, bê sê cara jî carkî jî mesela meriv binere ku aviya însankî mahir e heqîqeten derdixe yeter. Belê. Wel asa îştîratu hurrîn zekerîn kel qadî, ev Qal gere hur be û zilam be. Wekî qadî çawa gere hur be zilam be, ew jî gere hur û zilam be. Mele. Wesanî qewlî didyak la yanî şert nine îştîrata hur û zekerîyetê. Kel miftî wekî miftî yanî hurîyet û zikûrîyetê de şertîyetê nîne. Yanî dibe ku miftî pîrek be jî. He? Dibe çima na? Weke Hezretî Hezretî Ayşe Hezretî Ayşe miftî bîye. Ya me Ayşe tenê nîne yanî jinikekî farqînî jî hebîye qîja qefalê şaşî mujtehid bîye yanî. He. Belê. Wel asa. La ededin. Îştiratu hurrîn zekerîn la ededî. Ne şert e ku gere sayî kel qadî wesanî la wela kewnu mudlecîyen. Û ne şert e gere ev meriv gere ji qebîla Benî Medlc bi, Benî Mudlec be ne şert e. Ew demekî ew pir mahir e di vî îşî de. He? Min got ew mahir e di vî îşî de. Ew qebîle mahir bûne heta îca pe ne şert e ku ew. Çima? Ey min Benî Mudlc feyecûzû kewnu min sair el erebî we min el ecem. Belê. Dibe ku ji ereba be, dibe jî ne ji ereba be. Ji ecema be. Dibe bira bibe, sorun nine. Dibe ku ji ecema be ji belê, dibe ku ji kurda be jî. Bira evê îînî be yeter. Tamam. Ve yuşteretu weqfu ma werede fil hedîsî. Tamam. Weqfa mayê ku warid bîye di hedîsê de em ê li gor ber wî Çawa weridiye em li gorî bisekinin. Yanî li cî dervî hudûdî derbas nake. Ew jî ev e, Wehwe ma rawa Şeyxan. Wehwe Şeyxanî. An Aîşe. Muslim Buxarî an Aîşe ji diya me Aîşe ridiyallahu teala anha û an cemî sehabetî qalet diya me Aîşe gotiye dexele aleyye nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem mesrûren kêfxweşî feqale pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem enne mucezzizen El-Mudleciye, Mucezezê Mudlecî nav Muceze navê zilamekî ye û Mudlec qebîla Benî Mudlec, dexele aleyye, daxilî ban min bîye, fera Usamete we Zeyden, Usame û Zeydê bîye, aleyhima qatîfetun, li ser wan hebîye perçekî qumaş, qed ğeteya ruûsehima, serê xwe pê qapat kirine, her du jî ser çavê wan xonê nekirine, hema çîp mîpê wan xonê bûne. Feqed bedet eqdamuhuma, eqdamuhuma ye ne were. Weqed bedet eqdamuhuma ênê dibe failê bedetê. Erê. Yanî lî eva min ha ye loma eqdamê her diya feqale ew bêrkê Benî Midlicî gotiye înne hâzihil eqdame evan linga ba'duha min ba'din gotiye evana eqribay hev. He. Xweş. Zeyd û Usame, yanî ku Usame û Zeyd, Usame kurê Zeyd e ha. Ê demekî berê berê digotin ya, berê gotine ku Usame ne kurê Zeyd e. Ha. Îca ev ya mêrik gote ku Usame kurê Zeyd e. A de îca ji viya ji tê fehmê evê mudlec demekî di wextê pêxember de jî tecrûbelî bûne di vî îşî de ha. Di vî îşî de denemelî bûne. Ha. Belê. Ev ya. Ana olayî hate fam kir. Belê, belê. Ana meselê hate fam kir. Îca em ê bên ser meselê ku tê de îxtîlaf hebin û ew ê dawa çêbe, em ê bînin ba vî qafiyê, vî qafî çend nefs. Feîza tedaeya mechûlen, du heba dawê yekî kir ku ewî got kurê min e, ewî got kurê min e, ya qîza min e, qîza min e. Tamam. Ew mechûlê me, leqîten ew xeyrehu, yekî li erdê hatibe dîtinê wekî ku ber derê camîya cana Her sebiyê xwe davê ber derê camiya we ya xwe ne xeyrê camiya cî kî ne leqî. Urîde ê bê erzkirinê elel eyhî el qafî ser qafî. Femen elheqehu bî eger qaf vî sebî leheqê bi kê bike lehîqehu leheqê wî dibe kema teqeddeme wekî di mesela Usame û Zeyd de. Kema teqeddeme fî kitabil leqîtî di kitaba leqîtî de derbas bû. Ve keza lew îştereka di heb mişterakî bikin fî wet'în di wet'ê li îmraetîn pîrekî re îctîmaa wan çêbibe feweledet weldî welidan sebîkî vê jinikê mimkînen mînuma dibe ku ji her diya be jî. We tenazea û her ya jî ku ê min. Tamam. Ja tiştekî ku li gorî şer'ê were gunah nebe em ê çawa bibêjin? Bi en wata'a bi şubhetîn ya wati'a bi şubhetîn her ya şubhelî olarak çi min ba pîrekî mesela ke en wecedaha kullun bi firâşî yanî wekî ku got Mêrikekî wela cayekî olay çî bû Belê te ji min re te ji min re gotibû derbas bibe. Wekî ku olayekî çê bûbû îcarê ku hediye jî jinikê diya saxa xwe ve çû îlişkî pê re kirin fezennaha zewcetehu ew emetehu yanî hediye jî texmîn kir ku belkî pîreka wî ye çû ba jinikê ya cariya wî ye çû ba cariyê û jinik bû bi hemle û ya carî bû bi hemle. Û her biya jî piştî sebî jê çêbû û ewî got ê min e, ewî got ê min e, em ê gazî qaefê dikin, qaefê bala min jî bi kê va kê ê. Ew fî nîkahên fasidîn, nîkaha fasid, ken nekahaha, mêrik jinikê nîkah kiriye fîl iddetî. Tamam. Di idda de cahîlen biya, cahilê ku bi idda ye. Ha. O rabiyê giştî pê çêbiye û halbikî ji iddê wê neqediya, mêrê wê ewil jî, belkî sebî jî mêrê wê ewil be. Ha. A. Ev ya bû yek dawa kî din îcarê. Ew wetiye. Emetehu ve ba'aha fewata'aha el-müşterî. Ew wete emetehu feba'aha. Giştî cariya xwe ra kir û rabû cariyê fizûr. Tamam. Fewata'aha el-müşterî. Müşterî jî xwe ra ilişkiyê kir. Belê. Neware. Welem yestebrî wahidun minhuma. Ne ê ku wê firot ne ê ku wê kirî her ya jî îstîbraê nekir. Belê. Yanî midê ku heydê wê derbas bibin wî nesekirîn ewa wî jî ew ê îlişkî pêr kir firot ê nêga jî kirî û îlişkî pê re kir. Tamam. Wekeda la wetiye bi şibhetî bi şibhetî menkuhetîn. Belê. Îlişkî pêr kir ku belkî yanî nîkahliyan be. He. Û we weledet û evê jinikê sebî anî. Belê. Mumkinen mînhu û we mîn zewcîha. Dibe ku yanî îmkana eqil olarak dibe ku ji vî mêrikê ku bi yanî şîçiya balê bi şibhe û ji mêrê wê be jî ola bilind wê gavê yuqadu alel qafî ê bê erzkirinê ser qafî fîl esah, qewlê esah. Aslında ez olan yanî ana Ana vê qoniyê hîç gerek nake îhtiyacî pê tune a. Çunkî bi deneya testî net dertê. Ev ya weka deneya testî nabe a. Lê xwe ev jî ana îlmiyetê me ji bo ku pê tune em wisa dibêjin. Yanî ewan kafirê ku zemanê Resûlullah de hebûne ya di pey wan de di zemanê şerîetê de hebûne, ewan kafa jî eğîtîmlî bûne, fama bûne, zana bûne. Yanî gotina wan kesîn bî, qet'î bîye yanî. Ha. Ez wina ez ji te fehm dikim. Feqet ez viya dixwazim bêjim ha. Ev vên yanî ew çaxê deneya testî tune bîye indî bi qaefê îktîfa kirine ha. Ku deneya testî hebe net derê filankesê anê bi kurh ji Ev filankesê kurê filankesê ye. A filankes ne kurê filankesê ye. Yani ana ana daha teknolojî pêş ve çi ya. Îmkan daha pir bûne. Belê. Ana jî ku test rast bin yani. Belê belê belê. Yani ew jî ew jî ew jî dibe ku yanlış derê ama ew ew bînden bîr jî nîne ez zonama. Yani %100 nine usta. Aynen aynen belê usta. Kerem ke. Wesanî qewlî di diya yelhequ zewce weled lienna jinik fîraşuhu fîraşa ewkê ye û zewcê ye. Erê. Feîza weledetil mewduetu fil methalil mezkureti lima beyne sitteti eşhurin ve arba'i sinin. Tamam. Ji vê îlîşkî her du îlîşkiya bi şûn de jinik nabeyna şeş meh û çar sala de sebî anî. Ez wina te neqedanda belê. Feîza weledet Feîza weledet el-mewdu'at fil mesail el-mezkureti ma beyne sitteti eşhurin ve arba'ati sinine min weti'eyha weleden a belê weledet weleden. Kesî bibêje min weti'eyhima weleden we îdde'eyahu her ya jî got ê min e, urida aleyhi ew ê bê erzkirinê li ser qasê. Feyelhequ men elheqehu bîhî minhuma leheq be ev sebî wî kesê ku ev qaf leheqê bi kê bike leheqê bi wî dibe. Erê ji bibê ev ya kurê kê ye dibe kurê wî belê. Dibe kurê wî. Feîn texellele beyne weti'eyhima heydetun. Belê. Navbeyna îlîşkiya her du mêrika de bi bêlmêjikî çêbibe. Tamam. Belî sanî el weledu. Weled ê sanî re, ê piştî heydê re. Ê piştî heydê re, belê. Îlla en yekûne el ewelu zewcen fî nîkahên sehîhî, îlla ê ku berî heydê zilamê wê be û nîkaha sehîh be, wê gavê ji wî re ye. Çimkî Pêxember gotiye, El weledu lil firaşî we lil ahirî. El hecer. El çiku? El El hecer nîne? El hicru, mena. Mele. Wesanî. Mele. Ku فإن تخلل بين وطيهما حيضة فللثاني الولد إلا أن يكون الأول زوجا في نكاح صحيح والثاني. Mene. Îbade xwalî xwe yan heşvandiya. Ezan. فللثاني الولد me negoya. إلا أن يكون الأول زوجا في نكاح صحيح والثاني واطئا بشبهة أو في نكاح فاسد. والثاني واطئا بشبهة أو في نكاح والثاني واطئا بشبهة أو في نكاح فاسد. سيدا واطئا آمن عندك حالة. يا. دز بر سرنا. فإن تخلل بين وطيهما حيضة تمام. فللثاني الولد إلا أن يكون الأول زوجا في نكاح صحيح. أول زوجا والثاني ملكي ثاني واطئا بشبهة نورد. بشبهة أو في نكاح فاسد. ويقابي فلا ينقطع تعلق الأول تعلق أول من قطع الناظر. مال. شما؟ لأن إمكان الوطء مع فراش النكاح قائم مقام نفس الوطء. من؟ چونكي إمكان وطء بقل فراش النكاح قام مقام نفس الوطء. يعني شو؟ والإمكان حاصل بعد الحيضة. بيشتي حيضة إمكان حاصلة چونكي زوجته. من؟ وإن كان الأول زوجا في نكاح فاسد أجر أول زوج نكاح فاسد أو دبيرة أو شبية حيز شبية انقطع تعلقه في الأصل تعلق قوي كسنيش دبات أصل صبي نجم نجمية. شما؟ لأن المرأة لا تصير فراشا في النكاح الفاسد. من؟ وبذلك نابع فراش نكاح فاسد نابع فراش. من؟ لأن المرأة لا تصير فراشا في النكاح الفاسد إلا بحقيقة الوطي إلا حقيقة وطي شيبوبة موجبة فراش أو كنت. من؟ وسواء فيما المتراضعين فيما ذكر اتفقا إسلاما حرية. من؟ هل تجي مسلمان بن يا هل تجي حر بن أم لا يانا. من؟ مثلا إذا كنا كمسلمين وذميين وحر وعبد كما تقدم مثلا درباس في كتاب اللقيط. من؟ كتاب الأتقي. لا بس. بس. بس إيرو بس بس.